Pemirsa, kita memasuki habar nang penambaian. Sungai Martapura kembali menjadi pusat perhatian pada malam kedua Festival Jukung Hias Tanglong 2025 nang berlangsung di kawasan Siring Pal 0 wan Menara Pandang Banjarmasin Tengah. Malam Kamis 24 September 2025, ribuan warga tumpah ruah di tepian sungai untuk menyaksikan parade jukung hias wan kelotok nang berkilauan dengan gemerlap lampu warna-warni. Sungai Martapura kembali menjadi pusat perhatian pada malam kedua Festival Jukung Hias Tanglong 2025 nang berlangsung di kawasan Siring, Pal 0 wan Menara Pandang, Banjarmasin Tengah, malam Kamis 24 September 2025. Ribuan warga tumpah ruah di tepian sungai untuk menyaksikan parade jukung hias wan kelotok nang berkilauan dengan gemerlap lampu warna-warni. Kada hanya menampilkan keindahan perahu hias nang berlayar di atas Sungai Martapura, festival ini jua menghadirkan hiburan panggung dengan deretan artis banua serta bintang tamu nasional Puput Lida wan Risma Bintang Pantura. Keduanya sukses mengguncang panggung utama dengan deretan lagu populer, membuat suasana semakin semarak di tengah kota Seribu Sungai. Sebagai bentuk apresiasi, pemerintah Kota Banjarmasin memberikan piala penghargaan kepada peserta dengan penampilan terbaik. Kategori bermesin, juara pertama diraih Bank Kalsel Cabang Utama, disusul Sekretariat Daerah Banjarmasin di posisi kedua, wan Dinas PUPR Banjarmasin di urutan ketiga. Kategori tanpa bermesin, juara pertama diraih Hafiz, juara kedua Muhammad Ridoni, wan juara ketiga Ahmad Sidik. Penghargaan tersebut diserahkan usai parade sehingga menambah semarak rangkaian festival nang menjadi salah satu agenda budaya tahunan terbesar di Banjarmasin. Dan juga, Masya Allah, luar biasa. Untuk kategori perahu bermesin. Baik. Foto dulu. Allah. Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin didampingi Ketua TPPKK Banjarmasin Nelly Listriani dalam sambutannya menyatakan, festival ini adalah cerminan identitas kota Seribu Sungai. Momentum ini kada hanya hiburan, tetapi jua pengingat bila Banjarmasin mempunyai kultur sungai nang harus terus dirawat. Muhammad Yamin berharap di usia Banjarmasin ke-499 tahun, Festival Jukung Hias akan terus dilaksanakan secara berkelanjutan karena kegiatan ini bisa menjadi daya tarik wisata unggulan. Senang sekali rasanya melihat Sungai Martapura di malam hari ini terasa lebih hidup dengan kelap-kelip cahaya. Puluhan jukung kelotok hias yang berwarna-warni berhasil dan alhamdulillah bisa memikat ribuan pasangan mata melalui ajang tahun yang sudah menjadi ikon budaya kita ini. Lebih dari sekedar kompetisi, festival ini adalah panggung kreativitas dan wujud inovasi masyarakat dalam upaya memperkuat identitas Banjarmasin sebagai kota seribu sungai. Dengan semangat Banjarmasin maju sejahtera, saya berharap Festival Jukung Hias Tanglong 2025 dapat menjadi magnet wisata yang mampu memikat hati masyarakat lokal maupun wisatawan dari luar daerah. Semoga festival ini dapat memperkuat kebersamaan, menumbuhkan semangat kreativitas, dan menjadikan kota Banjarmasin semakin dikenal luas, baik di tingkat nasional maupun internasional. PLT Kepala Dinas Kebudayaan, Kepemudaan, Olahraga, wan Pariwisata Banjarmasin, Fitriah, memadahakan, tahun ini jumlah peserta meningkat dengan ide wan kreativitas nang lebih beragam dibanding tahun sebelumnya. Event ini selain menyemarakkan budaya sungai, jua membawa dampak bagi perekonomian warga. Pedagang kaki lima, pelaku usaha kecil hingga juru parkir merasakan peningkatan pendapatan berkat tingginya jumlah pengunjung. Ya, alhamdulillah, Tanglong untuk tahun 2025 ini kan memang lebih kreatif dan inovatif ya pastinya. Karena dan dilihat dari antusias masyarakat, walaupun tidak di weekend, pelaksanaannya ini kan di hari Rabu dan Kamis, ternyata juga tidak mengurangi animo masyarakat yang menonton Festival Jukung Hias Tanglong. Nah, ini tentu menjadi warna baru. Festival Jukung Hias Tanglong ini kan merupakan ikon Kota Banjarmasin, yang mana pelaksanaannya itu adalah pada rangkaian puncak hari jadi Kota Banjarmasin. Oke. Tadi pemenangnya rata-rata dari masyarakat umum kah, pribadi kah, Bu, yang tidak bermesin kah tadi tuh? Ini kan kalau untuk lomba ada dua kategori, ada yang bermesin dan tidak bermesin. Yang tidak bermesin itu semua dari masyarakat, ya kan? Terus yang dari kategori bermesin itu ada dari perusahaan, dari perbankan, juga ada dari pemerintah yang mewakili, yang juga ikut berpartisipasi di dalam lomba Jukung Hias Tanglong. Nah, alhamdulillah, melihat antusias masyarakat, banyaknya masyarakat yang hadir, artinya kan dampak ekonominya juga bagi para UMKM yang ada di sekitar Siring Menara Pandang ini tentu juga menambah peningkatan ekonomi bagi mereka, baik juga bagi pelaku usaha pariwisata seperti amang kelotok, ya kan, parkir. Nah, ini tentu menjadi sumber PAD juga pada Festival Jukung Hias Tanglong ini. Tahun depan bisa dievaluasi lagi, Bu, lah, kayaknya. Evaluasi pasti ada, evaluasi selalu kita lakukan, apa nanti kekurangan-kekurangan yang perlu kita tingkatkan kembali. Festival Jukung Hias Tanglong 2025 digelar 2 hari, matan 23 hingga 24 September 2025. Tujuannya agar warga lebih puas menikmati festival sekaligus memberi ruang lebih besar gasan peserta untuk menampilkan karya terbaiknya, sekaligus menjadi wadah pelestarian tradisi wan penggerak wisata nang semakin diperhitungkan di Kalimantan Selatan.